Gjörðu svo vel. Já, góðan daginn. Velkomin hérna á íbúðarráðsfund Háaleitis og bústaðahverfis, 33. fundur ráðsins. Fyrsta skipti sem við erum í streymi hérna, þetta ráð. Vonandi bara gengur það vel. Við ætlum að byrja á því, fyrsti liður á dagskrá starfsemi Kringlumýrar. Og við ætlum að fá kynning á því og við byrjum bara, hann Haraldur Sigurðsson ætlar að kynna það. Við byrjum bara á þeirri umræðu. Gjörðu svo vel, Haraldur. Takk fyrir það. Já, eins og þú segir þá heiti ég Haraldur Sigurðsson, með starfstitilinn framkvæmdastjóri í frístundamiðstöðinni Kringlumýri. Og ég kannski bara fara hratt yfir hlutverkið okkar, hvað við erum að gera. Og það í raun og veru þannig að þetta þetta náttúrulega hverfið okkar sem við vinnum með, það Laugardal Háaleitir bústaðahverfi, og við erum að reka allt frístundastarf í því hverfi, þessum hverfum. Og hérna sjáum við kannski einmitt þessa starfsstaði sem við erum að reka. Og við erum að reka öll frístundarheimilin og allar félagsmiðstöðvarnar í þessu hverfi. En við erum með svona sérstöðu af því við erum með þann titil að vera þekkingarmiðstöð í málefnum fatlaðra. Og við erum þá líka að reka frístundarheimili og félagsmiðstöðvar fyrir börn og unglinga í Klettaskóla. Og það þá erum við að þjónusta í raun og veru nágrannasveitarfélögin og allt það starf sem þar í kring. Ég horf alltaf á sjónvarpið, það er bara hér. En þannig að þegar við erum með það og svo erum við líka með félagsmiðstöð þarna sem heitir Hofið þarna efst uppi. Að hún með þá sérstöðu að hún sinnir í raun og veru börnum með fötlun í almenna grunnskólakerfinu vestan Elliðaár. Þegar svo eru aðrar sértækar félagsmiðstöðvar austar Elliðaár. Þannig að hún við erum stað akkurat í dag í Vesturbænum á Þorragötunni rétt hjá flugvellinum, en erum að fara að flytja þarna einmitt í þetta húsnæði þarna, fáum þarna 3 færanlegar kennslustofur og erum það að flytja þar bara áramótin raun og veru. Því að hugmyndin var þar einmitt að vera með í Vesturbænum, það var svolítið erfitt að það var alltaf að keyra börnin. Flest af þeim börnum sem koma úr þessu hverfi og þau voru svolítið föst í umferðinni. Þannig að við erum loks búin að fá húsnæði hér í þessu hverfi, þannig að það styttri betri aðgengi að börnunum af þessari félagsmiðstöð. En hérna sjáum við bara einmitt hvernig það leggst út í hverfið. En hlutverkið okkar það að við erum sjáum við þannig, eins og ég segi, skóla- og frístundasviðið í þessari miðstöð og bera ábyrgð allir frístundaþjónustunni eins og ég sagði áðan. Við rekum 8 frístundaheimili, þar sem við erum með í dag held ég með rúmlega 1100 börn. Og við rekum 6 félagsmiðstöðvar fyrir unglingaskólana í hverfinu og eina af þessum 6 einmitt Hofið sem ég talaði áðan. Og í þessu hverfi, ég held að þetta sé reyndar svolítið, ég held að þetta sé 100 unglingum eða börnum unglingum meira heldur en þessi 2000. En þetta rokkar allt fram og tilbaka út í söður, þannig að þetta er tölur sem að tók held ég fyrir hálfu ári síðan. Við erum einmitt eins og ég sagði áðan þekkingarmiðstöð í málefnum fatlaðra og erum í raun og líka svolítið veita ráðgjöf fyrir önnur sveitarfélögin sem eru að þetta í raun og veru Klettaskóli eini sérskólinn á Íslandi. Þannig að þeir ætla að veita ráðgjöf út í önnur sveitarfélög á Íslandi og við höfum hægt og rólega dottið svolítið í það. En markmið okkar einmitt í því sérstarfi að reka félagsmiðstöðvarstarf fyrir unglinga og erum að nota kannski aðeins öðruvísi nálgun heldur kannski skólinn, þannig að við séum að búa til heilsteypt starf fyrir börnin. Þannig að í raun og veru þannig að þau upplifi það félagslegi hlutin að þau hafi sama möguleika til að segja svo Klettaskólakrakkarnir, þau eru að taka þátt í skrekk sem við fórum að stað með fyrir 2 árum síðan. Þannig að við erum að gera allt þannig að þau upplifi sér svolítið hluti af samfélaginu. Það sem svolítið okkar markmið í þessu starfi. Já, við erum með 410 starfsmenn í 160 stöðugildum og erum með 27 þjóðerni á bakvið og 17 starfsstaði eins og gat og talið upp áðan. Gildin okkar eru sem við unnum að fyrir nokkrum árum síðan var það einmitt að ramma okkur svolítið betur inn
að gildin okkar fagmennska, vellíðan og fjölbreytileiki og þetta það sem við vinnum alltaf út með alltaf þegar við erum að taka ykkur ákvarðanir þá það, þetta eru gildin. Erum við ekki örugglega að uppfylla þau gildir sem við stöndum fyrir í öllum þeim ákvarðanatökum sem við erum að taka. Já, við erum nýflutt hingað, skrifstofan frístumiðstöðin komin hingað í Norðurmiðstöðina og þá förum við í þetta gamla góða sem alltaf kynnt í BBB verkefninu sem Reykjavíkurborg að fara í, að í raun og veru erum við komin hingað inn í velferðarsviðin græni hlutin og blái hlutin þá skóla- og frístundasviðið og við erum hér inn á þessum stað það eins og við í frístundahlutanum það allt frístundastarfið sem ég taldi upp áðan og svo leikskóla hlutin í raun og veru það komin fagstjóri sem þá næsti yfirmaður allra leikskólakennarana eða stjórana í þessu hverfi og sama með grunnskóla hlutana það orðinn fagstjóri hér sem yfirmaður allra grunnskólastjórana í þessu hverfi og þarna myndum við það skóla- og frístundar hluta í Norðurmiðstöð. Betri borg fyrir börn náttúrulega mjög spennandi og skemmtilegt verkefni sem við erum að vinna í. Þar erum við komin þá í mikið samstarf við barna- og fjölskyldudeildina sem þá staðsett í velferðarsviði og þarna erum við svolítið að mynda eina heild það hvernig við getum unnið sem best með börnum og unglingum og það náttúrulega markmiðið okkar í öll þeir sem að starfa með börnum og unglingum að hvernig getum við þjónustu betur og í raun og veru kannski markmiðið okkar alltaf að reyna að fækka þeim börnum sem þurfa á annarstigs og þriðjastigs þjónustunni. Hvernig getum við gripið þarfir þeirra fyrr heldur en kannski við erum að gera í dag. Og þetta kannski svona leiðiljósin í þessum farsældarlögin kannski svolítið svona grunnurinn á bakvið þetta allt saman. Og betri borg fyrir börn, þetta náttúrulega þessi lágþröskuldu þjónusta við sem að grípa fyrr inn í og notendum miða þjónusta og helsta þjónusta. Þetta sé í raun og veru þannig að segja svo að það sem við erum mjög spennt fyrir til dæmis í hverjum grunnskóla þá verður búin til svona lausnateymi þar sem að bæði frístundastarfið og grunnskólinn setjast á saman hér erum við kannski með eitthvað úrling sem við þurfum kannski að þess að þjónusta betur eða styðja betur og þá náum við svolítið betur utan það hverja þarfir það í frístundastarfinu þá bara sem dæmi það alveg krakkar sem alltaf líður ekkert enda vel í skólanum en líður mjög vel í frístundastarfinu því þá ekki svona sömu markmið sem í gangi og það getur einmitt verið það sama líka krakkur sem að finnst kannski svolítið svona introvertar að þeim líður kannski jafnvel betur í skólanum en ekki eins vel í frístundastarfinu þá reynum við að nálgast það hvernig getum við elt þau félagslega en saman myndir það einhver heild utan barnið og svo einmitt það einmitt að vera í góðu samstarfi barna- og fjölskyldudeildina hér þannig að hér getum við bara rölt yfir og ég meina hvernig getum við stutt þetta bara betur og þá sitja allir við sama borð að reyna að finna lausnirnar og það náttúrulega hugsunin með betri borg fyrir börn hvernig getum við samstillt okkur enn betur heldur en við höfum verið gert hingað til já og náttúrulega þetta raunverulega verkefni sem við erum svona byrjuð á og ég held að sé allir bara mjög spenntir fyrir þessu þetta náttúrulega allir breytingastjórn það tekur þetta tíma við erum bara svona að finna vettvanginn fyrir hitt og þetta og þetta tekur allt svona smá tíma en við finnum alveg eins og í þessu hverfi hér að við erum bara ótrúlega vel samstillt. Þannig að það svona vissir þættir þar sem kannski við upplifum núna þessi hausti að handa svona, já ég held ég hef aldrei upplifað svona mikið af þungum málum sem að koma inn svona mjög svona áhugaverð staða sem en sem bara líka áhugaverð að skoða og finna lausnirnar á. En við finnum það alveg að það einhvern veginn það styttir boðleiðir núna. Ég get alveg að tekka á þessum hvernig gengur þetta og þannig að við séum að ná einhvern veginn betur utan öll þeim mál sem í gangi. Höldum áfram með frístundastarfið. Þetta svona skipuritið okkar sem við höfum alltaf unnið eftir. Og þetta sjáðu bara hvernig þetta skipt í raun og veru. Það deildarstjórar yfir hverjum deild fyrir sig. Þeir eru kannski svo svipað eins og þjónustumiðstöð var skilgreind á sínum tíma. Þannig að þetta svona, já, og erum með stoðþjónustur sem og erum núna með mannsráðgjafa sem hluti af skóla- og frístundarsviðinu hér sem kannski ætti eftir að við höfum eftir að svona aðlaga þetta allt saman þegar að því kemur. Já, þetta sko það sem við ætlum að leggja rosalega mikla áherslu á það mjög mikið af ungu fólki sem að vinna hjá okkur. Af þessum 410 sem að vinna hjá okkur þá við erum 6-10 sem í fullistarfi. Restin í hlutastarfi.
Og þar eru við með mikið af einstaklingum sem eru í háskólanámi, sem koma það bara til okkar í starfið eftir hádegið en eru kannski í sínu bara námi fyrir hádegið. Og það sem við vildum gera er að ná betur utan starfsmannahópinn og þetta var eitt af þessum verkefnum sem skilur alveg ágætis árangri hjá okkur. Að við byggum til, fórum við það bara að vinna að búa til samskiptasáttmála hérna í Kringlumýri. Og þetta voru þessi 6 þættir sem komum svolítið upp á yfirborðið þegar við fórum að vinna þetta með öll okkar starfsfólki. Og núna það þannig í raun og hverju hausti þá setjast allir starfstæðendur okkar 17 og svona með sínu starfsfólki fara svolítið yfir hvað þýðir samvinna fyrir okkur. Það búa þau til sín eigin sáttmála, hvernig ætlum við að vinna saman í vetur, takast á við mál sem eru flókin og erfið og bara einmitt og þetta samvinna hlustun, skilningur, jákvæðni, virðingu og ábyrgð. Þannig að þau séu öll svolítið að stilla saman strengi hvernig ætlum við. Og þetta svolítið að við finnum það að þetta að auka starfsánægju á okkar starfsstöðum. Þannig að mér langar bara svona að sýna fram á að við þurfum að hafa þetta á ensku líka þegar við erum með mikið af einstaklingum sem að sem sagt tala meiri ensku heldur en íslensku en við gerum svona kröfu á það. Allir eru að tala íslensku á, við þurfum bara mjög góð í því. Þú ert að tala starfsfólkið? Ég er að tala starfsfólkið, já. Það kannski nú skýr með það. Það sem við vinnum eftir þetta eru þessi markmið sem við vinnum eftir. Reykjavíkurborg er alltaf búin að búa til frístundastefnu sem að við erum alltaf með inn í okkar öllum ákvörðunardökunum og starfsáætlun sem við vinnum með. Og það sést fjölbreytt og skemmtilegt virkþátttaka, jöfnuður, forvarnir og lýðheilsa og fagmennska. Þetta það sem að bara allt frístundastarfi í Reykjavík vinnur eftir. Það bara okkar skylda að gera það. Svo útfærum við það í raun og veru hvernig viljum við með þetta á gólfinu, með börn og unglinga. En svo erum við líka með menntastefnuna sem að mér finnst eitt af svona betri verkefnum sem við farið í. Það skóla og frístundasvið fór á sínum tíma og byggu til menntastefnu og út úr því komu þessir 5 þættir. Það félagsfærni, sjálfsefling, læsi, sköpun og heilbrigði. Þannig að núna bara hvort sem það grunnskóli, leikskóli eða frístundastarf, félagsmiðstöð eða frístundaheimili, við erum öll að vinna eftir þessu. Þarna náum við að samstilla okkur líka í það að hvernig ætlum við að auka félagsfærni nemenda í skólanum, börnunum hjá okkur og kolli. Þannig að og við finnum alveg eftir þess að BBB-verkefni þetta menntastefnan hún nær svolítið vel utanum akkurat þetta markmið okkar. Hvernig getum við samstillt okkur enn betur til þess að ná þessum 5 þáttum til dæmis upp með krökkunum. Þannig að við erum mjög ánægð með þessa menntastefnu, hún að virka vel. Og við svona vinnum við í rauninu þar að við búum til starfsáætlun hverju ári fyrir hvert svona eins og við skólaár, það frá september fram í loka ágúst hverju ári og gerum þetta smá bottom up. Þannig að við byrjum til dæmis oftast þar í febrúar, þá setjast við okkar stjórnum út á vettvangi og skoðum hvaða þættir það út frá menntastefnunni, út frá frístundastefnunni og þeirri stöðu sem bara í samfélaginu í dag. Hvaða þættir það sem við ætlum að vinna eftir núna á þessu næsta skólaári. Og við vinnum í raun og veru fullt af aðgerðaáætlun þeirra í raun byggjast svolítið á að hver starfsstaður býr þá til svona aðgerðaáætlun út frá starfsáætlun sem við erum búin að vera að vinna í sameiningu. Og þarna í raun og veru þau setja sér þess aðgerðaáætlun þannig að það getur vel yfir það við ætlum að auka bara félagsþroska einhverja barna eins og í frístundaheimilum þá erum við oft með það að við leggjum svona mat svolítið á hversu sterk félagsleg börnin eru. Þarna kannski einstaklingur sem þarf kannski að efla enn meira og þá setjum við ykkur markmið það hvernig ætlum við að gera það. Og það getur verið mismunandi á milli frístundaheimila. En þau þurfa samt að við ætlum að efla þetta. En hvernig þau gera það kannski svolítið út frá svona reynslu og þekkingu þeirra starfsmanna sem þar inni. Þau búið til aðgerðaáætlun út frá því og svo setjumst við það svona að vori, það bara förum við yfir aðgerðaáætlunina, hvernig gekk þetta, vorum að ná þau markmið sem við settum okkur og fleira. Við notum foreldrakönnunina líka, hún á uppleið eða niðurleið, þannig að við tökum líka og skoðum það. Það hvet ykkur foreldra til þess að endilega taka þátt í þeirri könnun af því við nýtum það. Að ef allavega eitthvað frístundaheimili eða félagsmiðstöð það bara ekki foreldrakönnun, hún bara dettur niður, þá förum við inn, þá gerum aðgerðaáætlun það hvernig getum við náð því upp. Hvaða þættir það sem ekki að koma vel út. Flækjufóturinn þarna oftast næra það að það húsnæðis málin sem eru, hvað segir maður, eiginlega alltaf mjög niðurlega hjá okkur.
En við erum alltaf að berjast um það, en að bara við ætlum að ná einhvern veginn betri. Til dæmis, við getum tekið bara þessum dæmi með bústæðir. Við erum þar í kjallara sem ekki með endilega góð loftgæði, en það verið að skoða núna og verið að teikna upp stækkunarrétt á og þar verið að teikna félagsmiðstöðum, bara sem dæmi. Þá það einhvern veginn eitthvað sem við viljum stefna að, þá viljum við ná upp aftur í foreldrakönnunni að húsnæðisvandinn sé ekki lengur til þar. Þetta alveg skelfilegt, alltaf þegar þú ert í hjólastól. Þetta meiri háttar mál að taka þátt í félagsmiðstöðstarfinu og við erum bara, við skammumst okkar fyrir það í raun og veru. Svo erum við líka með starfsmannakönnunina, við notum það alltaf, þannig að þeir starfsstæðir sem kannski kom ekki nógu vel út úr ykkur þáttum og það gerum við ykkur aðgerðaáætlun út frá því líka. Þannig að við séum alltaf hvernig getum við náð betri þjónustu, betri starfsanda og allt þetta. Og svo erum við með innra og innra mat sem er skóla frístundasviði sem þá koma ykkur aðilar frá sviðinu og taka út starfsstæðin. Er þetta gert árlega? Nei, það bara málið. Þetta er óbáðslega margir starfsstæðir, hvort sem það er grunnskólar, leikskólar eða frístarstarfið. Þannig að það er hvort þetta sé í raun og veru eins og það er ekki allir starfsstæðir í okkur búin að fara í gegnum þetta. Reyndar í COVID það var sett á stopp en pælingin að fara aftur á stað. En við erum að nota svolítið þetta út frá menntastefnunni. Þá erum við þættir í svona matstæki sem kom út úr menntastefnunni sem við erum að nota hjá okkur. En þá eru við svolítið að nota. Það er alltaf gott að fá utanaðkomandi aðila til þess að taka út starfsemina. Og okkur langar náttúrulega að þetta fari á stað aftur af því að þetta hjálpar okkur heilmikið að fá fersk augu sem eru kannski ekki búin að vera að inni einstaklega svona sérfræðingar niður sviði sem koma inn og taka út starfið. Og þá sjáum við hvaða þættir þurfum að bæta og hvaða þættir erum á góðum stað og það þurfum við að gera áætlun það hvernig ætlum við að halda því við. En það engin svona almenn sjálfsmatsskýrsla þannig eins og grunnskólinn að gera? Jú, en það er alltaf sjálfsmat Já. Mér finnst alltaf betra að fá einhverju utanaðkomandi aðila sem er fersk augu sem að geta séð. En jú, það er út frá menntastefnunni, þá eru bæði hvort sem það er grunnskóli, leikskóli eða frístarstarf, þá erum við með þessa gátlista sem við getum alltaf farið yfir. Og við gerum það í raun og veru svona hverju ári. Erum við að uppfylla þær kröfur sem að skóli frístarsviði leggur upp með En það er svona alltaf meira sjálfsmat. Mér finnst alltaf betra frá utanaðkomandi aðila sem ekkert svona, já, það er allt svo geggjað hjá okkur. Það er alltaf gott að fá utanaðkomandi aðila. Og það er þetta ytra og innra mat sem er, innra mat það út frá þessum listnum frá menntastefnunni. Hérna sjáum við í raun og veru Hálendis bústaðahverfið að þetta eru þessir starfsstæðir sem við erum þá með hér. Sem þið þekkið, Neðstalandi bústaðir, Sólbúr, Krakkagot, Altabær og Tónabær. Já, þannig að þetta er bara svona myndrænt í raun og veru form á því. Og þetta þau verkefni sem við erum svolítið að vinna með. Ég tók bara út svona nokkrar þætti sem við kannski erum svolítið svona að vinna með. Það er með ungmennaráðin í félagsmiðstöðunum. Þar eru bæði þeir sem eru alveg upp í 18 ára. Þannig við erum líka með einstaklinga þar inni sem eru ekki bara á grunnskólaaldri, sem er mjög gott. Og ungmennaráðin eru vinna þannig að þau til dæmis einu svona ári leggja fyrir borgarráð einhverjar tillögur sem eru eins og í þessu hverju minnum mig á sínum tíma að fá hvað var það? Hvað var það ekki alveg? Voru það ekki vörur fyrir dömubindi og annað? Já, nákvæmlega. Það var það og svo var líka einmitt verið að velta fyrir sér að fá smokka til dæmis inn í félagsmiðstöðvarleika. Það sé komið reyndar eitthvað lengra líka. En það er bara svona fullt af svona verkefni sem að í raunu þannig að raddir unga fólksins kemur bara beint inn. Og það er það sem okkur með skipt svo miklu máli. Það er flækjafóturinn þarna að ungmenni í dag eru mjög busy. Að fá þau til þess að sitja þessa fundi, það getur oft alveg tekið tíma, en við leggjum samt mikla áherslu á það að þau þurfa átt að segja þetta er þeirra rödd. Þannig tækifæri fyrir ykkur að koma með ykkar sýn inn á hvernig þið myndir vilja sjá. Og þau hafa möguleikann að leggja fyrir borgarráð tillögur. Og það er bara þau átti sig á, það er alltaf möguleiki fyrir ykkur. Raddirnar ykkar verða að koma að þeim. Þannig að já, það eru starfsmenn félagsmiðstöðvar sem halda utan þetta og eru með í raun og veru við erum samt með í raun og veru eitt ungmennaráð en við skiptum því svolítið niður á hverfin. Þannig að ungmennaráðin vinna saman sem eitt ungmennaráð en af því að hverfið skipti í tvennt eins og að þá eru þau tilheyrar báðum þessum hópi hér. Svo erum við þetta sértækt á hópastarf, við fórum í samstarfi við Háskóla Íslands
og fórum í mat á því hvort að þetta sértaka hópastarf snýst það í raun og veru einstaklingar, bara tökum sem dæmi, það alltaf stelpuhópur í vissum skóla hér sem við fórum inn og tókum sérstaklega og unnum sérstaklega með og það sem við gerðum í samstarfi við Háskóla Íslands að við lögðum svona mat fyrir og eftir, fengum Sæla í háskólanum sem svona algjör snillingur í þessu að við byggum til svona matslista í raun og veru, bara svona fyrir og eftir. Svo reyndar fórum við ennþá lengra með þetta að við gerðum sko aftur mat minni með 6 mánuði seinna til þess að sjá hvort það sem við vorum að vinna með, þeir þættir sem við vorum að vinna með, við sáum einhverjar breytingar, jákvæðar breytingar, svo fórum við að gera aftur, fórum við tilbaka, eftir 6 mánuði. Niðurstaðan úr þessu var að eins og Sæli orðaði það, ef þau eru lyfjafyrirtæki það voru rík, því að þeir sáu breytingar á vissum þáttum sem sneri sérstaklega að veljan unglinga, að þau voru betri eftir að þau tóku þátt í þessu sértaka hópastarfi hjá okkur. Þannig að þetta svona eitt af þessu verkefnum. Vettvangsstarf eitthvað líka sem að við erum svolítið að vinna í núna sérstaklega því að við finnum að það komið svona meiri óróleiki í unglingana. Það hefur langa tíma. Ég fara alltaf yfir mér. Sko við erum ekki með stutta dagskrá í rauninni. Já, þannig ég skal bara tala rosalega hratt. Vettvangsstarfið skiptir rosalega miklu máli að því við þurfum líka svolítið að stoppa það núna. Við finnum það að unglingarnir það svona meiri hvati, það virðist vera svona undirliggjandi hjá unglingunum í dag að vera kannski svolítið meira úti eftir að útivistartímanum liggur. Við upplifum líka svona meiri áhugi fyrir drykkju. Það fullt af svona hluti sem við erum að fá svona, allavega við erum bara með þetta hér, en svo hlakkar okkur mikið til að sjá niðurstöður rannsóknar greiningu hvort hún sé að hækka eða hvort það sé bara eitthvað tilfinning hjá okkur. Og þannig að við erum svolítið svo eftir að þessar félagsmiðstöð þar líkur átt fástum að þá hópur sem fer og skannar hverfið. Hvað að gerast, ykkur hópamyndin einhvers staðar og þeir fara oft inn í það að sprengja upp hópa. Er það þessi færanlega frístund? Flotinn hluti af því. Flotinn svona hugsað sem svolítið villandi nafna að því að flotinn í raun og veru þetta hluta af þessu, en svo þið líka ofta á sumrin með svona færanlega félagsmiðstöð. Það ekki yfir veturinn. En það sem við erum að reyna svolítið að kortleggja bara hver staðan í hverfinu, einhver hópamyndin og þá getum við fara að reyna að vinna með það í félagsmiðstöðarstarfinu, en við þurfum alltaf að kortleggja hvaða hópar eru það sem eru og það sem við þekkjum, sérstaklega þeir sem eru í félagsmiðstöðinni, þau þekkja þessa krakkar svo vel að þau vita alveg hverjir þetta eru sem eru. Og það hefur alveg komið því til þess að við hefum tilkynnt til barnaverndar að við sjáum ítrekkað mjög drukkin einstakling sem þarf kannski bara stuðningi að halda. Og þannig erum við komið þangað en það svona loka niðurstaðan. Já, við erum líka svona að þróa með einhver kynfræðsluverkefni sem hérna í samstarfi við grunnskólana, þar sem við erum kannski að fara svolítið dýpra í, ekki bara einmitt þetta með smokkana og allir þessi veikindi sem geta fyllt þessu. Þetta líka mikið það eins og þessi geggjaða auglýsing sem kom það má ekki lengur að við erum akkurat að nálgast þetta frekar þannig. Hvað eru mörkin? Frá virk. Það má ekkert geggjuð auglýsing En þetta snýst svolítið það að það snýst ekki hvar línan? Hvenær þið komin yfir línuna? Og því þurfum við sem unglingar, ekki ég, elskan kall, við þurfum svolítið að skoða það, hjálpa þeim svolítið að átta sig á því. Þau fá oft upplýsingar í gegnum alls konar miðla sem að brenglar pínu hvar mörkin eru. Og þess vegna þurfum við svolítið að hjálpa þeim. Þess vegna þetta verkefni snýst svolítið þetta. Snýst það hvernig getum við hjálpa þeim að í raun og veru átta sig á hvað mörk þýða fyrir þeim. Og þetta alveg svolítið stort verkefni af því að við erum svolítið að slást við margir unglingar eru svona í tveimur heimum, það raunheimurinn og svo netheimurinn. Og þau fá svolítið skrýttar upplýsingar gegnum netheiminn og það þarf einhvern veginn svolítið að hjálpa þeim. Já, við fundum einmitt með nemendaráðinu á mánudaginn í Réttó og þá vorum við einmitt að spyrja nemendaráðið hvaða fræðslu finnst ykkur við foreldrar þurfa. Og þetta var fyrsta sem þau nefndu af því að einmitt þeim kannski líður svolítið, þau eru að stíga, hvar á ég að stíga, hvar eru mörkin og þau finnst við mjög illa upplýst.
Þannig að þau nefndu sko að við þurfum betri fræðslu til að geta stutt betur baki á þeim. Já. Það var þetta flottur punktur. Já, nákvæmlega. Og ég held að, þú veist, við erum held í svona, sko við þurfum að hlusta svolítið meira á þeirra raddir. Aðeins að sko, þú veist, ég meina, hver er ykkur upplifun? Við getum ekki bara að vera með einhverja bók. Lesið þetta, nei, það snýst ekki um það. Við þurfum líka svolítið að skoða, við þurfum alltaf snýst það líka. En það sem að þau þurfa svolítið einhvern veginn líka að opna heiminn sem þau eru stödd í, þannig að við áttum okkur á, já, við kannski þurfum stuðning þarna. Þannig að það er kannski svolítið þess að þetta verkefni gengur svolítið út frá. Og ég veit að við erum í samstarfi við Háskóla Íslands líka að meta svolítið þetta kynfræðsluverkefni. Þannig þau eru svona, við erum að reyna að fá raddir unglinganna hvað þeim finnst kynfræðslu og hvað þau þurfa í raun og veru. Á þess að segja, já, ég þarf bara virkilega heldur bara svona aðeins að ég tekið þátt í einhverjum könnun þar sem ég get bara reynt að verið bara svona hreinskilinn með það hvað ég er verklega. Þannig að þetta er í vinnslu hér og nú? Já, við erum reynda búin að gera núna í 1,5 ár, tæp 2 ár. Við erum búin að taka svona kynfræðsluverkefni í heilan vetur og svo erum við að byrja aftur núna og félagsmiðstöðvarnar eru svolítið að grípa þess að vika 6 þar fara félagsmiðstöðvarnar algjörlega inn í. Já, og þar er svolítið svona, og þar eru raddir unglinganna svolítið að koma upp með þeirra upplifun. En í samvinnu Réttó, er bjóðið upp á okkur fyrir okkur foreldra að sækja? Var þetta kynfræðslu? Já, í skólinu. Nei. Það er eitthvað sem þyrfti svona samhliða. Já, ég er svo sammálaður, sko. En við erum svolítið að reyna bara að finna okkur í bara hvernig er, að því að sko kynfræðsla finnst mér svolítið vera því miður ennþá svolítið kassalaga, sko. Þannig við erum ennþá að reyna svolítið hvernig getum við svolítið mótað þetta, en ég er alveg sammálaður. Það þarf alveg sko. Þetta er samvinnuverkefni. Þetta er þannig, ég er alveg sammála og við erum bara svolítið svona, það sem við kannski erum svolítið að velta fyrir okkur hvernig getum við náð utan þetta verkefni með unglingunum, en þetta er svolítið góður punktur. Kannski þurfum við að draga foreldrafélagið kannski bara inn í og líka upplýsingur hvað snýst þetta verkefni til dæmis. Akkurat. Upplýsingafræði skiptir öllu máli í bara alls konar. Heilsugæsluna, því nú eru foreldrafélögin að skipuleggja fræðslu í janúar og febrúar. Gæti einhver frá heilsugæslunni komið inn þar? Já, ég meina heilsugæslunni er hluti af þessu verkefni, sko. Hver er það þá frá heilsugæslunni hér, í Efstaleiti eða Lágmúla? Það er erfið spurning. Ég er ekki alveg klár á því, sko. En heilsugæslan kannski meira svolítið með þetta old fashion, hvað þýðir legandi og allt þetta, sko. Akkurat. Þannig að það er svona, en við svolítið reynum að taka hina þættina, þetta með mörkin, með hvað má ekki, eða skiljið og allt það. Ég ætla alltaf að tala mjög rætt, réttindafélagsmiðstöð, við erum að vinna í því einmitt í þessu hverfi, að bústaðir verði vonandi eftir, tekur 1,5 ár, að þá verður þetta réttindafélagsmiðstöð. Við ég er svo þrjóskur, við þegar það er til eitthvað sem heitir réttindaskóli hjá UNICEF. Og það byggir á í raun og veru barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þetta fór af stað fyrir nokkrum árum síðan og þegar ég sá þetta með verkefni að fara af stað, þá sá ég bara tækifæri fyrir félagsmiðstöðvar og frístæðir að taka þátt í þessu. Þannig að við pótuðum í þau og þau breyttu þessu. Þannig að nú er þetta réttindaskóli og réttindafélagsmiðstöð, réttindafrístarheimili. Við erum eina landið í heiminum sem erum með þetta. Við erum mjög stolt af því að félagsmiðstöðvar og frístarheimilin séu hluti af þessu verkefni. Það sem kemur svolítið út úr þessu er það að til dæmis í þeim skólum út í Bretlandi þar sem þetta er í gangi þar, það er minnum einelti þar sem réttindaskólinn búinn að fara í gegnum þetta verkefni. Þannig að réttindi barna þetta er algjör snilldið verkefni. Þetta er svona pínu flækjufóllin sem byrja með. Þetta er alveg svona vinna sem það þarf að fara í, en svo verður þetta bara hluti af starfinu. Og þá er bara réttindi barnanna að það sé bara skýrt fyrir þeim. Bara sem dæmi, eitt af þessu verkefni er það að börnin og unglingar eru að spyrja því hvað er hættulegasti staðurinn í skólanum. Eða erfiðasti staðurinn, hvað líður verst í skólanum. Og það sem kemur eiginlega alltaf fram, hvort sem það er í Englandi, hér eða eitthvað annars staðar, það eru salernin. Þeim finnst það erfiðasti staðurinn í skólanum. Og þá kom það ljós, af því að það er bil undir. Af því að þú ert ekki með, þessi salerni þar sem þú ert bara, skiptir ekki máli hvaða kyn þú ert, þú fer bara inn á þitt salerni. Af því að það er lokað af. En í mörgum skólum, þá er ennþá þetta gamla system. Að þú situr kannski á klostinu, eitthvað að fara að koma og kíkja. Þess vegna líður þeim verst
inn í salnum. Þetta bara svona eitt af þessu. Þannig að raddir úlingana, barnanna, að fara að koma fram í þessi réttinda vinnu með félagsmiðstöðunum, skólanum og frístunarheimilunum. Við lærðum við svolítið í COVID með rafrænu félagsmiðstöðunar. Þetta voru búin að fá eiginlega pínu ógeð af því, en þetta samt alveg þáttur sem við þurfum svolítið að verða betri í. Af því að eins og við tölum á hann, úlingar lifa oft í raunheimi og netheimi. Hvernig getum við nálgast þetta, þau inn í þessum heimi? Þetta rosalega flókið. Við reyndum þessi í COVID, við náðum alveg til vissara, en svo fyrir svo fljóta dett út. Þetta bara gaman í smástund, svo það farin eitthvað annað. Þá þurfum við að elta þau, finna þau. Og það var þetta bara komin í einhvern veginn að reyna að vera raunveruleika, hvað heitir þetta? Samfélagsmiðjastefna, Þá var þetta allt inni bara komið með starfsmenn í félagsmiðstöð sem verið bara drullu stressið í því bara að ég þarf bara ógeðslega hress og skemmtilegur að reyna að fá áhuga þeirra á netinu. Þetta flókið verkefni. Já, ég búin að tala um viku 6. Já, vá, ég þarf að tala ennþá hraðar. Já, það var komin að fund klukkan fyrir 5 mínútur síðan. Frístaheimilin, þetta með frístalæsið og vináttuferðina, þetta eins og ég talaði áðan. Við erum svolítið að skoða bara stöðuna hjá vináttu, hvernig gengur þeim í að mynda tengsl við önnur börn og við gerum þetta með formlegum hætti. Þannig að við skoðum þau 3 svar á yfir veturinn, hvar þau standa, þurfa þau að bæta sig, eða þurfa þau aðstofa þau einhvern veginn að verða betri í að mynda vinatengsl og allt þetta. Já, réttindafrístaheimilin, ég má tala um áðan, aukin hreyfingu, við erum svolítið að skoða það einmitt sérstaklega úti, bara að fara með börnum meira út í hreyfingu og sérstaklega hópastarfi líka þar. Herri, ég ætla bara að halda áfram. Þetta þáttaka sem í frístundastarfinu, félagsmiðstöðunum 45–70% ef við tökum bara allar félagsmiðstöðunir í Laugardal, Hafnarfirði, Bústaðahverfi. Og frístaheimilin það mjög mikið í fyrsta og öðrum bekk og svo svona aðeins dalar þetta, en við finnum það ár frá ári, þá alltaf að aukast meira í 3. og 4. bekk. Og svo þetta bara sértækastarfinu, það náttúrulega flest öll börn sem taka þátt í því. Já, samstarfið við grunnskólana og velferðarsviðið, íþróttafélögin og Háskóla Íslands og lögregluna. Við erum í miklu samstarfi við þau. Og þetta áskorunarnar, húsnæðismálin og mann á haustin. Engar spurningar? Bara takk hérlega fyrir þetta. Við vitum að þú ert pingu bundin á tíma, en við fáum að skjóta fáum spurningum ef þið eru með eitthvað ef það hefur tíma að segja. Eru þið með eitthvað? Það komið frá mér bara jafnóður. Nei, þetta bara mjög upplýsandi og skemmtilegt, Margir jákvæðir punktar og ýmislegt í gangi greinilega. Þetta bara ótrúlega viðamikið og flott starf greinilega í gangi og ég ætla að tala fyrir sjálfa mig. Það dóttir mín allan mjög ánægð hjá ykkur. Það gott að heyra. En mér langaði kannski aðeins að spyrja, þú veist, af því að nú var samsett borgarráði síðustu viku að stytta opnunartímana. Hvort að þið hafið, hver ykkar tilfinning fyrir þessu og hvort að þetta sé svona eitthvað sem að... Mjög góð punktur. Hvernig þið sjá, að því þú nefndir líka með að þið værið að fara eftir opnunartíma og svona brjóta upp hópa og slíkt og hvernig þið sjá fyrir ykkur að þetta muni virka eða? Það pínu flókið að svara þið, það engin útfærsla komin í okkar hendur þannig séð, Auðvitað þetta svolítið þannig að þeir eru búin svolítið að vísa í útivistartímann, allt þetta, en það sem kannski við svolítið horfum til, það alveg viss hópur sem ekkert endilega, sem ekkert endilega eltað það. Þau sem koma kannski aðeins frá brotnara bakgrunn og í staðinn fyrir það að þau séu þá einmitt ekki í félagsmiðstöðinni og þá þið kannski meiri líkur á þau fari meiri í þessa hópamyndir. Þannig að það svona viss áhyggju þáttur okkur hjá okkur en þá bara þurfum við aðeins að skoða það bara hvernig getum við, hverjar eru þarfirnar. Ef allans þannig að ef við förum í það næsta haust að einmitt að minnka opnun, loka fyrr, þá þurfum við líka svolítið að meta það bara hverju það að skila. Og þá þurfum við að vera vakandi fyrir því, að skoða þá, ef við erum upplifað það kannski þetta að auka á útivist barna eftir klukkan 10 á kvöldin, þá þurfum við kannski einmitt að skoða það bara upp á nýtt. Hvernig getum við nálgast það? Útfærslan í raun og veru liggur ekki alveg svona beint fyrir. Þannig að þetta svolítið flókið að sjá
hvernig þetta kemur til með að skila sér og við þurfum alveg velt því bara fyrir okkur getum við náð þessum hagræðingi hvernig öðruvísi en svo þurfum við líka kannski að heyra raddir foreldra ef þeim finnst óþægilegt að við séum opið svona lengi þurfum við þá að búa til sértækt þarf fyrir þá einstaklingar sem eru þurfum við að grípa þessa einstaklinga öðruvísi við vitum það ekki, þetta svolítið svona við erum ennþá að átta okkur á bara í rauninni hvað þetta þýðir þetta kom alveg okkur óvart sko. Við vissum ekki alveg eins og þessi tillaga var í Nei, það hefur náttúrulega bara sýnt sig að skipulagt starf með börnunum okkar sé að skila besta forvarnastarfi og þegar við finnum að suðan að sjóða upp í líðan og hegðun barna þá náttúrulega slæri skökku við gefa afslátt Ég alveg sammála því og það eitthvað sem að svona reynir svona diplómatískt hvernig getur maður við þurfum að skoða hvernig getum við í raun og veru náð þessar hagræðingu án þess að það bitni á starfinu af því að það það sem að skiptir rosalega miklu máli sérstaklega þannig að við verðum að grípa þetta ef að það komin ykkur óróleiki ég var að vinna í félagsmiðstöð 91 þá var ég að bera krakka heim á bakinu á föstudagskvöldi og það elda bakið á mér sko. Við viljum ekki fara þangað aftur alls ekki og vandinn komi bara kostnaðurinn annars þær ekki alveg það bara svolítið máli og þess vegna held ég að sé sko og þetta eitthvað sem við þurfum alveg að skoða og ég sé þetta alveg líka í því samhengi að við þurfum líka svolítið bara að meta hver staðan og ég verði að viðurkenna það að ég átta mig ekki alveg á stöðunni bara vinn í svo rosalega lengi og ég upplýði allir núna það eitthvað í gangi en ég átta mig heldur ekki alveg hvað það þetta bara eitthvað svona óróleiki í þeim eftir COVID ég átta mig ekki alveg hvort að það sé akkurat málið eða hvort það sé einhverjir aðrir hlutir sem svona einhvern veginn að ólga undir sem bara við sem vissum ekki alveg að þannig að það bara margir þættir þarna sem að spila inn í sko. Má ég spyrja, eru þið sem eru með allar þessar vísindamiðstöðvar bara á höfuðborgarsvæðinu í þá væntanlega í samskiptum varðandi öll þessi mál og ræði þá meðal annars þessa styttingu og hvernig þið ætla að bregðast við því og ef þið sjáðu fram á að þetta sé ekki þetta ekki alveg málið sko þá svona eru þið saman í þessu öllu Við erum ég var bara að fyndi strax og var bara í morgun við erum alveg að velta þessu fyrir okkur og þannig að við áttum okkur á þannig Reykjavík í miklum erfiðleikum en við þurfum líka svolítið að skoða hvernig getum við höfum við möguleikana að skera niður þessa ekstra korter ekstra annar staðar en við erum bara að skoða alla hluti og við erum að velta yfir öllum steinum af því að og það sem heldur gerir svolítið núna það sem við erum svolítið að bíða eftir að næsta rannsóknargreining niðurstöða erum að fara að sjá einhverjar breytingar okkar tilfinning svo það eitthvað að gera þarna eða þetta bara einhver tilfinning Á ég að spyrja samsetningi hér í þessu svæði sem þú hefur verið að segja okkur frá af fólki erlendubergi brotnu það stórt hlutfall? Í þessu hverfi jú, það alveg til þess í Altamýra hverfinu þar þeim fjölgar mjög mikið þar og við finnum það alveg sérstaklega eins og í frístarheimilunum að það er komið svolítið mikið krafa á að taka inn börnin bara núna á núleitni sko. Þannig að það alveg, þetta alveg auka sko, en þetta náttúrulega líka áhugaverð sko, hvað sem ég held að sem líka læra heilmikið af þessu sko. En jú, það alveg, við finnum alveg aukningu sérstaklega þarna megin í hverfinu sko. Altamýrar þá? Já. Þar. Þetta auka álagi hjá ykkur? Já, það alveg að gera það sko. Því við kannski höfum alveg verið að taka móti, ég kannski djúpt að fara í það sko, en þannig að við höfum verið að taka móti börnum sem hafa upplifað stríðsástand og það alveg flókið, þannig að það eru börn þarna sem kannski bara skelfingu lostin eða eitthvað skemmtileg hörðu sko. Og bara eðlilega, það kannski bara getum ekkert sett í þau spór sko. Þannig að þeim líður alveg illa inn í, en við viljum grípa þau, við viljum ná utan þau, en þá þurfum við líka mannafla eins og ég talaði áðan, þannig líka eins og haustin, við erum þess núna í haust, það var bara óbúðslega flókið að manna svo á staði sko. En maður spyrja einu, eru þið, sko, eitt að grípa þessi börn, annað að fara og sækja þau, þú kom ekki að sjálfu sér, og svo líka bara þau börn sem eru kannski feimin eða bara sitja heima. Eru þið með eitthvað prógram í gangi til þess að sækja börnin og
ef svo, samhæfingi því hjá ykkur öllum sem eru með allar þessar skilu hvað ég meina? Já. Sko það er raun og veru sko eins og í frístunarheimilunum þá er þetta svolítið þannig að það er sótt og þú kemst að þannig að í raun og veru sko í oft allavega þannig segjum að sé barn sem er fyrst allir fjórða bekk sem þarf á stuðningi að halda að þá kannski svolítið sótt kemst það inn í frístunarheimili. Því að þá færðu svolítið eftir að skólatíminn lýkur þá færðu svolítið stuðningi þar. Þar er yfir svolítið að grípa þau börn í frístunarheimili. Í félagsmiðstöðunum er þetta pínur flóknara. Af því þú bara mætir að þú vilt mæta. En það sem við reynum svolítið að gera er að búa til svona aukið hópastarf, svona klúbbastarf, þar sem við erum kannski svolítið, tek bara sem Tónabæ sem dæmi, að þar vorum við með til dæmis úrræði sem heit Birta. Þar vorum við með börn sem voru ekki komið með íslenska ríkisborgararétt. Það er komið upp í Breiðholt núna. Þar vorum við til dæmis eins og svolítið að grípa þessa krakka og vorum að binda þau svolítið inn í, binda þau, rangt orð, að tengja þau við félagsmiðstöðvarstarfið. Og það gekk rosalega vel. Það er að grípa þessa krakka til þess að efla þau félagslega og þau bara myndi átta sig á hvað íslenskt bara í raun og veru kerfi, bara hvað býður þetta upp á. Flækjafóturinn er oft með það að foreldrarnir til dæmis ekkert endilega glöð með það að börnin séu úti eftir klukkan 6 á kvöldin. Þannig að þá ertu ekkert að taka þátt í félagsmiðstöðvarstarfinu. Þannig að við þurfum svolítið að breyta því að vinna meira með þau yfir daginn. Þannig að þetta er við erum svolítið svona, hvernig getum við gripið boltann? Og þeir eru svolítið margir, þannig að við erum bara með visst fjármagn sem við getum. Við erum bara með hvað skilgreiningin er cirka 12 klukkutímar á viku sem við erum með opnum fyrir félagsmiðstöðvarstarf. En svo erum við þetta, hvernig getum við gripið þarfir einstaklingana og þá förum við svolítið meira í hópastarf. En er þetta mikið einstaklingar sem eru ekki talandi, á ensku? Flestir eru samt svona, jú, það er alveg krakkar sem koma og þau fara að kenna okkur alls konar tungumál og þau eru mögnuð stundum í því bara að koma að skilaboðum áleiðis bara með líkamann. En eru þau með einhverjar tæknilausnir fyrir þessa krakka? Já. Já, því að við erum með einn af okkar snærum í minni fjölskyldu, þannig að við notumst við símann af því að það er svo mikill munur að vera barn og fullorðin alltaf að tólka af því að þau tjá sig bara öðru sem börn. Jú, það er alveg rétt. Þau hafa stundum bara dottið í það einmitt að En er skólinn að skaffa þetta? Þú veist, eins og í frímínútum og... Nú veit ég það ekki. Það myndi einfalda hlutum tölvart mikið í frístund og... Við náttúrulega erum með alls konar tæki svona bara starfsfólki átt nota bara sína eigin síma í það bara að þýða á milli og allt þetta. En þetta er ekki stór hópur. Nei. Þetta er mjög lítill hópur í raun og veru. Það komur svolítið inn í eins konar. Eitthvað starfsfólkinu þá sem að talar... Við vorum með starfsfólk, já. Við mistum hann upp yfir heldi, sjáum mikið eftir honum. En hann náði mitt rosalega vel til arabískra krakka til dæmis og það var algjör snilld. Hann er svona góðsögn í okkar. En við mistum hann upp yfir heldi. Bara takk hérlega fyrir komuna, Haraldur. Og kynninguna og gott spjall að því loknu. Þú ætlar að ljúka. Já. Við þakkum fyrir. 20 mínútum á sig. Höldum dagskránni áfram. Eins bara svona tæknileg spurning. Við erum í mynd eða hvernig virkar þetta? Já, þetta er ekki myndin sem er í útsendingunni Nei. Þannig að það er bara að rýminu, ekki? Já. Næst á dagskrá eru málefni hverfisins til umræðu. Þetta er svona opinn liður sem er kannski helst ætlaður fyrir utanaðkomandi sem er ekki hér. Þá kannski spyr ég bara, eru einhverjar undirtektir? Spurningar sem hafa komið inn? Ekki í gegnum streymi eða né í pósthólfið, En á maður að leita það eitthvað uppi á, eins og því var að deila þessum tengli á... Það er ekkert í því fyrstu. Bara svona fyrst við erum... Það verið að rampa upp þetta hverfi núna, það verið að vinna út frá tillögum sem komi hérna meðal annars. Að setja upp rampa við fyrirtæki í hverfinu, svona auka aðgengi hjólastóla. Það verður núna í desember og janúar, jafnvel í febrúar.
Já. Ég með eina ábendingu minni mann. Eftir að Hvassaleitisskóli og Álftamýrarskóli fóru í sundur, þá fær formaður eða e-mail adressa foreldrafélagsins í Hvassaleitisskóla ekki e-mail frá okkur Heimir. Já, við erum að laga þetta. Já, þau eru búin að laga þetta. Við erum líka eftir að fara þá yfir listan. Já. Eins og segir, þetta náttúrulega kannski fyrst og fremst liður sem ætlaður fyrir utanaðkomandi spurningar. Ég ekki með neitt sérstakt til að ræða þannig og það hafa ekki komið til spurningar eða ábendingar, þannig ég held að við höldum bara áfram. Og þá erum við komin í þriðja lið sem greinargerð vegna styrkja til framlagningar. Þessi liður fundarins lokaður, þannig að við kveðjum bara streymið og þökkum þeim sem hafa hlýtt á og fylgst með. Og bara komið aftur, sjáumst næst. Hvað segir Gísli?